Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas, selamat hari Minggu, amang do idang salutna. Ando rakso tapuka parminggota di Manogoton, tapara di Barohata, martang yang mahoma ita di Bagasarwatawe.
Marende mahita sian buku ende nomor 132 ayat sadaro ayat tolu, o Tuhan Yesus Raja ni Sudena. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia na tumpam palangit dohot tanoon, amen. Pinuji ma debata si topa langit dohot tanoon, tangana do na jumadihon nasa na tinopa, hati uron dialiton ibana hira ulos, ibana paimbakon akal langit songon rimbe-rimbe, imana manggulang-gulangi di aka aek bilutna pergijang, uretana do dibahen aka omuni, mardala-dala do ibana di atas habong ni alogo, nunga di pauja ibana tanoon tuaka ojahanai, asa unang lalu-lalu saleling-lelingna, halo mohon Jehovah, jadi lehonana matu ho na pinangido ni roham, pasahak madalamu tu Jehovah, jala aposi ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, mansai denggando di topaho langit dohot tano dohot nasa isina. Jaladakia di tadiko ulau ni tangamu. Pinuji maguarmu saleleng ni lelengna. Alabalga ni holongmu marhite Kristus anakmi. Nunga dibaeko padan tu saluhut na tinopami. Jaladakia di oseho padan naung binahemi. Gok denggan di basam do langit dohot tanoon ale amang. Mulak rata do asini roham
jaladang marpasotan denggan nibasam. Rap dohot nasa natinopam upuji hami maho ale debata ama anak dohoton di porbadia. Sadarion ipatupahuria maka BPdo minggu ekologi manang minggu hasadaon ni nasa natinopa. Pauba maandung dohot angguk nami gabe puji-pujiat tuho ale amang. Pahisar matano naong tinopami, naong sega ala hagjangan ni roha dohot hamuk kuso di jolmai marhite pakokopon ni Yesus Kristus anak mi dihau pinar silangi. Saya bahen mahami salut nagabe jolma natinopa nai baru marhite tondi porbadia. Amin. Tatangi hot mapati ni debata ni binggu sadarion, imana nienet sian konfesi HKBP tahun 1996 biddu 5 taringot tu lingkungan hidup. Haporsai jalata tahan di tapedo. Dito pada debata do jolma nang inganan parmianan dohot inganan pangeluarna di Portibion. Ibadah do napuna sude. Nama ngalehon hanguluan tu sude natino panai. Inganan pangeluaon ni jol ma i madarat laut dohot hajang-hajang. Dilehon debata do huaso tu jol mai lau paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nagop. Ulau ni Yesus Kristus do paluahon jol mai nasa natino pai songoni Portibion sendiri. Marhaiton taha tidak podo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude natinopa ni debata asaboi ibana mangula ipas dohot marsonang. Taalo do akka usaho namanegai lingkungan marhite namanutungi dohot namadabai hau ditobak manang harangan. Taalo do akka usaho namangiloti tohi aek dohot aung-aunga nang aek panirisan namarisi rasun sian aka pabrik marhite so mangaturehon halalau ni aek panirisani pola tahe manegai aek si inumon. Suang songoni talo do aka pencemaran udara namanegai parhosaan ni jolma. Atong rap manggido gogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon nomor tu patik ning. Amin. Berdosa
mangdoh inang salutna, katopoti madosata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami si topa saluhut, uli dori topaho tanoon nang sude pangisina, alay nunga godang nasega akatobak, sungai, tau, dohot laut, kinorhon ni dosa nami, jolma nama korhon ragam ni parmaraan, nang sahit tu jolma, nang luhut natinopami. Asi maroham dihami. Sese sama nasa dosa nami, jala pargugui mahami, mangauluhon lomoni roham. Sepak kulingi manang akka pamerintah ni akka negara dilihat portibion, asa nang nasida saudut dohot ho, parsi dohot, pauli ulihon na tinopami. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosa. Songono doha tadi Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajatomu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadirokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Asangapon madi debatana digijang. Amin. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di mingguon, iman tatu surat di pesalmen bindu 140 walu,
ayat sada rodi ayat 14 kaja mamar sikap soring. Haleluya, puji majahoba, hamu ale akasian banua gijang, puji hamu ibana diaka banua gijang. Bana sudehamu ale akka sursuruanna, Puji ibana sudehamu ale akka paranganna. Puji ibana ho ale mataniari dohok bulan, puji ibana sudehamu ale bitang akka namar cirondangi. Puji ibana hamu ale akka langit ni langitan, dohot hamu ale aek akkana di atas ni langit. Ikon pujian nasida maguarni Jahoba, ay mandoko di ibana jadi tartopama nasida. Jala ibana pahot akka nasida ro di saleng lelena. Di bahen dosada aturan jaladang halaos. Puji majahoba, hamu ale akka sian tanoon, akka binatang di laut rodi sude akka lung. Ho ale api dohot ambolas ro di timus, haba-haba na pasauton hatanai. Hamu ale akka dolok dot sude akka robean, hamu ale hau akka namar parbue rodi sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude pahan-pahanan, akka gelomit ro di akka pidong namar habong. Hamu ale akka raja di tanoon dohot sude akka bangso, hamu ale akka pangarajai rodi sude akka panguhum ni tanoon. Hamu ale akka dolu-doli dohot namar baju pe, hamu ale akka na tua-tua rap dohot akka na bajat. Ikon pujian nasida maguarni Jahoba, ay sasada do guarnaido na tibul, di atasi hamu leon naido tanoon dohot akka langit. Jala ibana patimbul sada tanduk di bangsonai, bahen puji-pujian di sude akka nasniasyan. Di akka anak ni Israel, bangso hasolotonai. Haleluya. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hatani di bata, jalan opeotsa. Amin. Hanitakoba haporsiatai, songonahina tinakon ninongata sa haporsyaon di sandok portibion rap mihta mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosan, na tumo palangit dohot tano.
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana di nubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhatta, na tumao na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topani alak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging halak naung mate, dohot yang uluan na sora sudah. Amin.
horas madita salutna. Tikting di Huriata HKBP Ramangun Minggu 28 September 2025. Pertangyangan Week Rabu sada Oktober 2025 masuk pukul 10 siawib di Week Pisangan Gading Raya di bagas ni keluarga calon sintua Manai Sibagariang Hiti Boru Huta Barat. Alamat Jalan Gading Raya Sada nomor 10 Pitu RT Sada RW Onom Pisangan Jakarta Timur. Pan Didion Nabadia Minggu 5 Oktober 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patu Pagareja Tado Pandidion Tudak Danak. Ruas ni Huriata nanaeng mamboan dak danak manjalo Pandidion Nabadia. Asar Roma mendaftar Uhud Marguru hari Jumat tanggal 3 Oktober 2025 pukul 16.30 WIB di Gareja Jala di Boanma surat pengantar sian Sintuawik kartu keluarga Gareja dohot fotokopi akte kelahiran Dakdana. Pertangyangan keluarga Parhalado hari Selasa tanggal 30 September 2025 masuk pukul 10 WIB di Patu Pahuriata do pertangyangan keluarga Parhalado sekaligus mengapuli tu keluarga James Arifin Sianipar, keluarga Sintua Insinyur Richard Siregar, Sinar Boru Tamba, dohot keluarga Sefor Dinan Pandiangan, Bibelfro Solvia Boru Sidabutar, Maringanan di Ruang Timotius HKBP Rawamangun. Sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi pegabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Ombar tu surat kepala Departemen Marturia HKBP naeng dipatu pado kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman Jala di Pangido HKBP Ramangun Gabe tuan rumah dohot aka kegiatan Boima di Jaha di Harotas Tikting. Bulan Diakonia bulan September on ima bulan Diakonia HKBP Ramangun Ombar tu program dot anggaran tahun 2025 tapatu pado papungu pilihan khusus marhite amplop Diakonia di sude minggu di bulan Septemberon aka program dot anggaran Dewan Diakonia HKB Ramangun ima sada seksi diakoni sosial 2 seksi kesehatan 3 seksi pendidikan 4 seksi kemasyarakatan. Bulan musik HKBP Ramangun 2025 seksi musik Dewan Marturia Patupa bulan musik HKBP Ramangun 2025 marhite Patu Begehon musikalitas sian piga-piga negara sonatar surat di Harotas Tikting. Informasi Boima menghubungi Gita Pangaribuan Rap Mahita Mamuji Tuhata Jala dohot berpartisipasi di bulan musik Pasangap Goarni Tuhata. Kegiatan Seksi Perempuan Huria. Seksi Perempuan Huria Manang SPH Dewan Kononia HKBP Ramangun naeng patupa ibadah kebaktian Padang hari Jumat tanggal 3 Oktober 2025 inganan di Taman Budaya Sentul Bogor nihimbau sude ina ni Huriata asa pasidohot di kebaktian Padangi. Kunjungan remaja Minggu tanggal 12 Oktober 2025 naing patupaon ni Huriata do kunjungan remaja tu HKBP Sudirman Jakarta ni ulon ni Pandita Joni Rumah Horbo mandohoti ibadah minggu umum pukul 8.30 WIB
jala di patu pado penampilan tortor, dohot patu bege hon pujian, marhite kor. Sipul parmingguan di patu pado sesi ramatama, dohot peserta 50 halak. Pelatihan dirijen manang konduktor kor. Dewan Marturia seksi musik patupa pelatihan dirijen kor manang konduktor jala nimulaan ma tanggal 3 Oktober 2025. Ruas ni huriata nanaing mandohoti pelatihan dirijen kor asa mendaftar ma tu sesi musik AKBP Rawamangun pinomat tanggal 2 Oktober 2025. Katehisasi sidi khusus. Pengajarian tu parguru malua khusus mulat tama hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 masuk pukul 10 siawib maringanan di ruang Lukas. Tu akka nong mendaftar parguru malua khusus asa Roma marsiajar marguru maluai. Parheon naposo bulung. Ombartu Parheon Naposo Arena 2025. Seksi Naposo Bulung nunga manguluhan piga kegiatan. Jala di Patupama songon penutupan Parheon Arena of Prize Worship Night di hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 na nidohotan ni drama musikal tarian dot gestar Jemima Cita. Sude Naposo Bulung ni huriata asa mandohoti acara Arena of Praise tuatama nama masu-masu. Pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Maranatha Medan. Minggu Sadarion tanggal 28 September 2025. Tapatu pado papungudana laho mengurupi pembangunan gedung sekolah minggu AKBP Resort Maranatha Medan marhite poti na pinarade di jolo ni pitu garejata jala na marjamita di pukul 10 wib ima amang pandita Ben RTP siagian pandita Resort AKBP Maranatha Medan. Taurupima uloni asaboy denggan mardalan pembangunan gedung sekolah minggui bain sangap di Goar ni Tuhata. Ulang tahun dot pesta gotilon HKBP Rawamangun 2025. Perayaan ulang tahun dot pesta gotilon HKBP Rawamangun 2025 nunga mardalan dohot denggan. Laporan dot pertanggungjawaban nunga di Patupa na di hari Jumat tanggal 10 September 2025. Rekapitulasi penerimaan Silua, CSR, olop-olop, UMKM, amplop dan lain-lain. Dohot pengeluaran boy mata jaha di lampiran ni harotas tikting. Melatema di sudi ruas ni huriata dipartisipasi dohot pangurupi omuna boy denggan mardalan ulauta. Ruas natamba. Minggu Sadarion tajalo do gabe ruas natamba. Ima keluarga Hulman Lindo do Harma Siombing Marcelina Teti Boru Samosir Rap doho 2 halak yanak konnasida Rosiana KBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran maringanan di Jalan Mede nomor 24 RT Onom RW Sia Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Sada. Ruas Namonding Sada na di hari Rabu tanggal 24 September 2025 nunga marujungolo sala ina Evangelis Murtina Nuraini Boru Saragi umur 84 tahun. Tinading ni amata Pandita Walder S. Hasugian Nahinan. Alamat Jalan Kelapa Sawit Sada nomor 24 RT Tolu RW 10 Utan Kayu Selatan Jakarta Timur Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tuudean
hari Jumat tanggal 26 September 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Kamis 25 September 2025 nunga marujung ngolu salaina Meriati beru panggabean umur 68 tahun tinading ni amata Nelson Hasudungan P. Simanjuntak nahinan alamat Jalan Balai Pustaka Baru RT 5 RW 15 nomor 35A Rawamangun Pulau Gadung Jakarta Timur Wik Kayu Jati Sunan Giri. Kemudian hari Jumat tanggal 26 September 2025 di TPU Menteng Pulo Jakarta Selatan. 3. Nah di hari Sabtu tanggal 27 September 2025 nunga monding sahalak doli-doli Armin T. Parlindungan Sitopul umur 62 tahun anak ni amata Florentino Sitompul nahinan tubuh ni inata Minar Baru Tagalung nahinan alamat Jalan Cumi-Cumi Raya RT Pitu RW 10 nomor 4 Rawamangun 4 Jakarta Timur Wik Rawamangun 4. Tuhatama namangalion gogo dohot pangalupulion di keluarga natini ninggalon. Pelian dot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dot ulon aka sipatu pauta baen sangap di goarna. Songni matikting di huriata minggu sadarion mau lihat teh.
ameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namar pungu di bagasan tikion barita nauli nasahat tuhita di minggu tasadarion imananyenet sian Kolose sada mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20 songonomma didok disi takasma tapayhud-ihud. Ibanado suman ni debata naso taridai na parjolo tubuh sian nasa na tinoppa ay marhite sian ibanado ditoppa saluhutna na di Banua Gijang dohot na di Tanoon na tarida dohot na sotaridai akka habangsa akka harajaon akka gonggoman akka parhuasoon saluhut naido ditoppa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana jala dijolo ni saluhut nado ibana jala saluhut naido hot di bagasan ibana ibana do ulu ni dagingi ima huriai ibana do parmulaan nang parjolo tubuh sian akanamate asa ibana parjolo dina saluhutna ai dito tuhon de batado naing maringanan di bagasan ibana sadok hagogok nai laos marhite sian ibana do padengganon na tu dirina saluhut nai nang akka na ditano nang akka na di Banua Gijang dung dipatu padame marhite-hite mudar nasian silang nai marhite-hite ibana ido sahat ni turpukta huriani Tuhata namar pungu di bagasan tikion dakuboto amang dohot inang taingot dope parsiajaratta tiki marguru malua nang mungkin akayanakon nami dison ya akan apa sebulung parsiajaran parguru malua madok songodia do debata patadahon dirina tu portibion songodia do debata patadahon dirina tu hita jolma didokdo na parjolo amang dohot inang Allah menyatakan dirinya debata patadahon dirina ima marhite-hite saluhut na tinopana di tonga-tonga ni portibion. Itulah yang dikatakan dengan pernyataan umum. Asa molo taida akan atinopa ni debata ikon sahat do tuhita ima tusada pengakuan taringo tuhabal gaun dohot hasangapon ni debata marhite haulion ni sudi akan atinopa ni debata alanido amang dohot inang mololau hamu berwisata rohani lau hita ima tu tepi pantai lau hita mungkin manako kidolok pergi ke puncak melihat keindahan alam
ciptaan Tuhan, unang pitor marputu-putu hamu disiate. Unang holan na merselfie hamu, sampai marsigulut, boy gabe, las medebu. Tidak hanya berfoto, alaikon sahat dohita amang do inang pengakuan kita ulinai natinopani debata. Begitu indahnya ciptaan Tuhan. Hasangapon ma di debata na di banua gijang. Asa ido naking nani hati dakon ni edita 500 onopulusiai. Coba dulu 569 tadi lagu kita ayat 1. Coba kita nyanyikan lagi. Taideo joamang inang naking ngadong taideo ni 500 onopulusia ayat sadai. Resapi jode na yamang inangda satonga suara tedehon. Udi bata tunglongang doro aku molo bereng natino pami salut bitang hilang dohot renggur maka tindakon hasanga on mi merendea Tuhan memuji ho ode bata sangap doho merendea Tuhan memuji ho ode bata sangap doho. Mau liate ahadona taida sian edei amang dohot inang taida naking di bagasan edetai geri bitang hilap dohot rongguri maka tidakon hasangapon ni debata marhite hilapna marhite suara ni rongguri marhite ima sinar bintang pada malam hari itu adalah menyaksikan kebesaran dan kemuliaan Tuhan. Lamma hita colma natinopani debata umuli sian saluhut akka natinopanai. Los ido naking taida di epistelta di pesalmen 140 lui mulai sian ayat sada nakanin sahat rodi ayat 14. Pemasmur mengajak semua ciptaan Tuhan untuk memuji kebesaran dan kemuliaan Tuhan. Asa disido ibana patadahon dirina tu portibion tu colma manusiai bahwa Tuhan Allah pencipta segala yang ada di dunia ini dengan segala isinya. Napa duahon amang dohot inang songot dia do debata patadahon dirinya Allah menyatakan dirinya di dalam Yesus Kristus. Allah yang maha mulia, Allah yang maha kudus tidak bisa dilihat dengan kasat mata manusia. Taingot garisi Musa nanakok tudolog Sinai untuk menerima 2 loh batu panuratan ni 10 patiki. Dia tidak bisa melihat wajah Allah.
Allah ni habadiauna. Tapi Allah menyatakan dirinya marhite marhite api rabbah yang terbakar. Jala didodo si Musa, bukalah kasutmu, karena ini adalah tempat yang kudus. Alanido amang dohot inang, asabui di ida colmai debata, jala ditadda colmai debata, jala porsea colmai adung debata, jala bui di hilala colmai songo dia holong di rohani debata, di patuduhon ibana madirina, marhite nagabe colma ibana, imana tagoari, Yesus Kristus naro tutonga-tonga ni portibion. Ido naking benadidok di ayat 15 turpuktai ibana dosuman ni debata naso taridai parjolo tubuh sian nasa nati nopa. Rode bata patadahon dirina di bagasan Yesus Kristus. Alanido amang dohot inang unang murah dililuhon hapor siaon tahita amang dohot inang unang murah hita lilu di hapor siota. Alani gudang niaka nama dokson nari aka panurirang pargap-gap aka ajaran-ajaran sesat senarion yang mengatakan bahwa Tuhan Yesus itu adalah bukan Tuhan. Yesus Kristus itu bukanlah Tuhan dan Juru Selamat. Jala baru-baruon tabigido amang dohot inang. Berkembang ajaran Kristen progresif. Jala didokdo, Yesus itu bukanlah Tuhan dan Juru Selamat. Tapi ia hanya sebagai seorang nabi yang rela mati demi kemanusiaan. Itu pemahaman ninasida amang dohot inang. Yesus itu hanya nabi yang rela mati demi kemanusiaan, bukan sebagai Tuhan, bukan sebagai Juru Selamat. Jala ido na masa di tonga-tonga ni ruas ni Uria na adong di Kolose. Ido banda dipertegas oleh Rasul Paulus bahwa Yesus itu adalah sebagai pernyataan Allah menyatakan dirinya bahwa dia adalah Tuhan yang mengambil rupa sebagai manusia yang datang ke tengah-tengah dunia ini supaya manusia percaya ada Tuhan. Alanido amang dohot inang torop sonari akaparpoda haliluon naboy mangaliluon hapor siauta naboy manait hapor siauta alay marhite hatani debata didokdo di bagasan turpukon ibana dosuman ni debata naso taridai. Suman ni debata, rupa ni debata, tapi bukan gambaran. Ya berbeda doh gambaran ate, rupa ni debata. Allah yang datang ke dunia ini mengambil rupa sebagai manusia. Jalan patuluhon ahadona yang idaot tamarhite turpukon amang dohot inang songo nakanin topik ni mingguta mengatakan sude natinopa marhite Kristus, segala sesuatu diciptakan di dalam Kristus. Semua yang ada di dunia ini, bumi dan segala isinya diciptakan marhite Kristus, segalanya diciptakan di dalam Kristus.
Kristus itu bukanlah ciptaan, tapi Dia adalah pencipta. Kristus Yesus itu adalah Allah yang datang ke dunia ini, yang telah menjadi daging, firman yang telah menjadi daging. Jala marhite firmanido, marhite hataido, ditoppa debata, saluhud akana adong, di portibion, songoni nang sudi aka isina, ido molo taida amang dohot inang, di panopau na parjoloi, tacoba taida ima di Kejadian, sada Musa sada ayat tului taida madisi, dungi makuling madebata nin nama, jadi mahona tiur, jadi tiur ma tutu. Selalu diawali dengan dungi makuling madebata. Berfirmanlah Tuhan, berfirmanlah Tuhan, berfirmanlah Tuhan. Dan firman itu sendiri adalah Yesus Kristus yang telah menjadi daging, yang datang ke dunia ini sebagai manusia. Di bagasan ibanado tartopa saluhutna. Idunang idauta amang dohot inang, marhite-hite ima topik ni mingguta sadarion, atong molo ibanado si topa saluhutna naking ima Kristus naing dohonon na do tuhita amang do inang ibanado panopa dohot na marmudu hita. Dakola na manoppa ibana, alay marmudu manariho kita. Dakola na manoppa ibana, alay ibana do napuna hita. Dan suatu saat kita akan kembali kepada pemilik kehidupan ini. Kita akan kembali kepada pencipta kita. Songona tabigi nakingate, ya berturut-turut dalam 1 bulan ini beberapa jemaat kita yang meninggal ya. Pola naking tolu, hanya 1 minggu 3 orang. Karena dialah pemilik kita. Dia tidak hanya menciptakan, tapi dia memelihara kehidupan kita. Bukan seperti seorang yang mungkin menciptakan, merakit sebuah mobil, dia hanya mencipta, dia hanya merakit, kemudian dia jual itu dan dia tidak tahu di mana mobil yang telah dia ciptakan dan telah dia rakit itu. Alaihita amang dohot inang, ditoppa debata hita, di bagasan Yesus Kristus, dang hola manoppa ibana, di parmudu-mudu dongoluta, di sarihon dongoluta, di ramoti dohita, di dongani dohita, amang dohot inang, songonani doknai, say donganakku dohamu, rodi rasa ujung ni tanoon. Sampai pada akhir zaman. Alanido amang dohot inang, marhite hatani debata, diberikan pengharapan kepada kita untuk boleh meneruskan kehidupan kita ini dengan keyakinan dan kepercayaan kita. Posni rohatta tu debata. Epistelta di minggu nasal pumaddo, sotung tumibo kekhawatiran kita. Hol sotai, lomos ni rohattai, sian pos ni rohatta tu debata. Totuhita amang dohot inang, sebagai manusia adalah kita adalah orang-orang yang sering khawatir, mabiar. Rahita dangadong diantara hita nasohya mabiar ate, nasohya khawatir, nasohya holsoan, ya suku kamu ya padita ibu aduin nahamu atong, ya semua kita pernah takut. Semua kita pernah imanakanin ganggu rohatta. Alaniaha amang doinang. Karena itulah keterbatasan kita sebagai manusia berdosa. Dan itu adalah akibat dosa.
ketika manusia pertama Adam dan Hawa jatuh ke dalam dosa, pitoraha do naro akibat dosai mabiar do siadami doho si Hawai mertabuni nasida sian adupan ni debata. Mengapa mereka takut? Allah mabiar nasida, mereka tidak ada kepastian hidup. Sungguh dia do neng adu patah. Kita sudah melanggar hukum Tuhan. Kita sudah melanggar peraturan Tuhan, memakan buah yang dilarang Tuhan. Ahadonan yang si pamasona tu hita. Apa yang akan Tuhan lakukan? Bagaimana hidup kita ke depan? Songonima gambaran ni ngulu ni jolma sepanjang zaman hingga pada hari ini. Kepastian hidup yang mungkin meragukan pikiran kita. Alainang dohonun na do amang dohot inang, kepastian hidup itu ada di dalam tangan Yesus Kristus, Sang Penebus, Sang Juru Selamat di dalam hidup kita, bagi kita orang yang percaya kepadanya. Asadada holam manopa ibana, pos roham amang do inang, ya, dangusarya kita dia kaya nakotai, dangusarian, usarian do debata di ibana. Ahita holan palumean do, holan penitipan do. Songonani do ni si Jeremia, sejak dalam kandungan ibuku pun aku sudah dipanggil Tuhan. Tuhan sudah merancang hidupnya sejak dalam kandungan pun Tuhan sudah merancang hidup manusia itu. Alai si patah manusia yang merusak rancangan Tuhan itu dengan segala keinginan-keinginan dagingnya, dengan segala pikiran-pikirannya, sehingga mengabaikan, merusak rancangan Tuhan dalam hidup yang telah Tuhan rancangkan bagi dia. Alani do amang do inang, molotai dan nakanin dia sang pemilik kehidupan. Soto ngadok kamu, apalagi zaman sunari, torop akaya nakota ya teh. Ngamatua, maaf dari segi usia hitanian ngamatua. Aliadong do pihak kaya nak komuna na susipana teh. Borum dohot helam, borum dohot anakmu. Bohado naingon, songod dia do masa depan nyon. Dako usarian tusi, debatado usarian tusi. Idama amang dohot inang, diaka ina namabalu dison. Ya, ina namabalu akan Naomi. Ya, direncana kamu babalu hamu inang. Direncana kamu dah hamu mabalu daun. Ya, mungkin ada di antara ibu-ibu di sini yang ditinggal pergi oleh suami, anak-anak masih kecil. Dangadong karejo tah akaina, holana mata dona karejo. Puhadon Tuhan, saya tidak sanggup menghadapinya. Tapi puji Tuhan, Tuhan memelihara kehidupan. Hingga aka inong namin ison yang melihat keberhasilan anak-anak, bahkan sampai memberangkatkan mereka untuk menikah, hidup dengan pasangannya, bahkan melihat cucu-cucu yang telah mereka berikan. Da Tuhan do memeliharai. Asa disido hita pos ni rohata amang dohot inang. Tuhan memelihara dengan segala caranya di dalam kehidupan kita. Jalan apa tuluhon yang dipaingot do tuhita amang dohot inang. Molo ibana do nakanen sitopa saluhut di bagasan Kristus Yesusi laus ibana do pardengganata. Songon panopa ibana dang lumurhana molo laus mago imana tinopanai alani dosa. Alani do amang dohot inang dipadinggan do ibana do pardengganata dohot amai. Gabi mardame hita dohot debata, marhite-hite perdamaian na binuan ni Jesus Kristus di hamamatena di hau pinarsilangi. Kita sudah diperdamaikan dengan Tuhan.
alania mang dohot inang disido nakanin hita gabi mardame dohot debata. Sungod dia do halak na mardame. Dang say bayano besugo di rohana kan ido kan? Dang say juki tombe rohana asa muruk. Ido kan? Ya, asa tarima si bana. Ya, dang adong be menyimpan segala kesalahan, segala imanaking dendam. Sungonido molodong mardame dohot debata. Unang tabayan besugo ni rohana. Unang taulahon be akka na solomo ni rohana. Kita sudah berdamai dengan dia di bagasan hama mati ni Kristus Yesus ibana do pardengganata ido naking di do di ayat 20 ya mang do inang las marhite sian ibana do padengganonna tu dirina saluhut nai nang akan aditano nang akan adibanua gijang nang dung di patupa dame marhite-hite mudar nasian silang nai marhite-hite ibana atong molodung mardame hita dohot debata mardame mahita nang tudong atta ya dang adok kita di sona sumar sepakulingan kanamang do inang adong na sumar sepakulingan sadarion do amatta inatta di jebu adong na sumar sepakulingan doho yanakonna adong na sumar sepakulingan dohot na marhamaranggi sedangkan Tuhan yang tidak berdosa mau menerima keberadaan kita yang berdosa. Lamah hita akan merdosa do hita. Maul day nang padita. Naso di boto hamudo songod dia permasalahan nami. Sitong dang ulaw na muray. Ala itu ulaw na maulido hita ditugihon amang do inang. Molo dung dipadame di bata hita. Iko mardame do hita dohot dongatta. Jala molo dung dipadame di bata hita. Iko mardame mata hita. Tu saluhut nati nopana. Jala di bagasan sadarion sude huria Kristen merayakan minggu ekologi. Dipaingot dohita marhite minggu ekologi. Mengingatkan semua jemaat ima taringot bohado hita tutu pentingnya menjaga merawat bumi, merawat alam sebagai rumah bersama. Bumi ini adalah rumah bersama dengan segala ciptaan Tuhan. Eda kola jolma ditopakan, da kola jolma na mangulu di portibion. Alay saluhutna aka isi ni portibion nakanin, songon edeta naking nang taidehoni. Semua itu adalah ciptaan Tuhan. Alanin dobohado hita hidup bersama, berdampingan di tengah-tengah dunia ini. Taida maamang dohot inang. Gereja kita salah satunya menyatakan pengerusakan hutan, ekosistem, marhite pembakaran hutan, penebangan hutan dengan menyuarakan suara kenabian untuk penutupan TPL. Taida masunari akadongatta keluarga tanah di Bonapasogiti. Mereka kehilangan lahan menjadi pencaharian kehidupan mereka, mata pencaharian mereka dibuat habis oleh imanakanin pengusaha dan penguasa. Taida masunari amang do inang akadongata na di hutaan akibat hutan dibabat sa tabihita mang do inang romat tongak kabudat kan monyet datang ipahabis ma akana sinuan na suwe-suwenan dipahabis akan dipolakna dialang majagung ya dialangi maka perbue akagadung akapisang habis mah dialang ima bodati alania hadang adong be makanan na di hutan dang adong be tempat permianan na bahkan na lebih jumorbut amang dohot inang ya ala jonok mungkin tuhuta ima porlaki bagabi rodo tujebu itakko sialangon na sejebu robo dati tujebu karena mereka sudah kehilangan ekosistem. Asaido amang dohot inang bagaimana kita marhite minggu ekologi pada saat ini
Diajak kita, mengajak kita untuk mengubah cara berpikir dan berperilaku agar lebih bertanggung jawab terhadap lingkungan, merawat, melindungi, bahkan menjaga, memelihara dan mengelola ciptaan Tuhan, bukan merusak, mengeksploitasi dengan penuh keserakahan tanpa memikirkan generasi berikut. Alania mang dohot inang nakingat aida di panidangion hapor siautai songon sikat ni patik di hita nakanin. Torop nai sonari ima terjadi polusi udara, polusi air, marhite limbah industri, marhite aka kendaraan. Mago mate sude akadeke na di laut, na di sungai akibat limbah industri. Terjadi banjir akibat penebangan hutan dan mungkin sampah-sampah sehingga tersumbat aliran air, jadi tersumbat, terjadi banjir. Karena itu amang do inang tamulai masian diri tasadiri, tamulai masian lingkungan tasadiri, menjaga kebersihan di tonga-tonga ni bagasta. Tajaga ma kebersihan di tonga-tonga ni garejata. Mula mangalang termen pehita te. Itu kan? Tabuas si panganon ati buhat tong sahikit ma. Ang sanga sarapan ibu rotina, adong bukus na. Manang tabuan minum. Unang tatinggal hon di gareja. Takatungi mate. Mula dang adong tasta. Tatiup-tiup. Tabolokon di inganan na. Itu salah satu merawat lingkungan kita mang do inang. Unang gabi kotor, gabi ro aka imanaking, aka virus bakteri di si. Ala ita bolokon matu inganan nagwarna pe sampah hate. Berarti aka naso denggan name aka naso record be. Asa marhite-hite ya mang dohot inang di bagasan sadarion marhite minggu ekologi. Tuhan sebagai pencipta, Dia memberikan tugas dan tanggung jawab kepada kita. Sebagai manusia yang berbeda dari ciptaannya, diberikan akal dan pikiran, diberikan roh kepada kita, diberikan kuasa kepada kita, diberikan mandat kepada kita. Supaya kita memelihara dan mengelola bumi ini, supaya kita bisa hidup bersama di dalamnya bersama dengan semua ciptaan Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami di bagasan Kristus Yesus mauliate ma dihatam nang marsaringar di tonga-tonga nami paingoton hami merefresh kembali hami Tuhan di haporsion nami diho nang pe ragam tutu nabui mangaliluhon haporsion nami dia kasih taonon, dia kaparukilon, songoni nang diaka ajaran-ajaran sesat panurirang pergap-gap nama dok Yesus Kristus si dang sitong Tuhan alai marhite-hite hatam dipaingot dohami Tuhan bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dan juru selamat jala ibana do namanopa saluhut marhite-hite Yesus Kristus si Tuhan di bata amanami naing matutu di bagasan minggu sadarion dinamarningot hami di tonga-tonga ni huriam ima marhite saluhut aka ruasmu di sadok portibion di perayaan minggu ekologi di bagasan tikion paingoton hami Tuhan ditanggung jawab nami untuk merawat, memelihara, menjaga dan mengelola sudi akan natinopani debata di lehokodo mandati tuhami asaboy hami hidup bersama-sama dohot sudi akan natinopami asaboy hami merdame dohot alamon songon honang padamihon hami di bagasan Kristus Yesusi Tuhan debata amanami asupasu masudia karuas ni huriam namarpungu di tongani bagas jorom songonina mengikuti ibadah live streaming di bagasan tikion diragamnya kapakirimon, diragamnya kapergumulan nasida,
Homa Tuhan na totong madongani mangurupi nasida. Songoni ruas ni huriam dina mga dopi hamatean di tulu keluarga. Homa mga puli keluarga Tuhan margugo nasida. Lahu mga dopi si taonon parsirangan alani hamatean dohot keluarga na hinaholongan rohana sida. Songoni ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit, di bagasan pengobatan, penyembuhan, pemulihan, bonon nami tuho, nyonya tambunan dahlia boru pardede, nyonya lamada sianturi boru manlunlang, hotman pangaribuan, pitua siahaan, situa BP siregar, nyonya sinaga boru simbolon, rumintang boru hutasoid, nyonya pandeta siburian boru sitompul, Matthew manurung, Las Maria Pancaitan, nyonya tambunan boru siahaan, situa nyonya manik boru sitanggang, nyonya tobing boru manik, sorta pangihutan sihotan, Jackson papahan, situa evangelis nyonya T pasaribu boru sianipar, sondang Juliana lumban tobing, TP simajuntak, nyonya Paris simajuntak boru sinaga, binsar siahaloho, situa ramin boru simarmata, nyonya sinaga boru situmorang, nyonya situa LA simbolon boru pancaitan, nyonya tambunan boru hutagaol, KM si hombing, nyonya silalahi boru samosir, nyonya Serli boru samosir, Antun huta barat, Robin naik pasaribu, balocong pangaribuan, nyonya Baster manurung boru aruan, situa SP huta soid, perlindungan si tompul, doho sude akaruas ni huriam, na suboy hugari hami sada-sada, na sotar surat di warta jemaat namion, homanang mga lehon dinasida pos ni roha, pakirimon mga dopi do di bagasan pengobatan nanya dalani nasida di bagasan tikyon. Songoni secara khusus Tuhan, buanon nami tuho ima inanami nyonya situa bistok hutawuruk Doris Borutobing yang akan menjalani tindakan pada paru, bronkoskopi, jala naing di patupa medisi Tuhan tu hari Selasa tanggal 30 September 2025 di Rumah Sakit Persahabatan. Tuhau pasat hami sudah akan tindakan ni dokter Tuhan mangalehon hama malum di inanami jala lehon omung pos ni roha dohot pakirimon di ibana songoni nang padau akaganggu ni roha sian inanami menjalani proses tindakan ni dokter nanaeng si patu paun nasida tu inanami songoni nang amanami amang situa bistok hutaurut dohot sudia kayenakon nasida di bagasan holong ni roha mendampingi merawat menyemangati inanami Tuhan debata amanami Tuho mau pasat habi sudia karuas ni huriam namet-met nama godang nama tua di bagasan saminggon dongani hami di sudia akka ulaon nami di bagasan Kristusi atong jalo matangi yang namion nahu pasahat hami holan di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala juru selamat nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite na maridde hita laus tapasahan mapiliatta. Sang
lehon ay namangihut jongjong mahita. Tatangiyakon ma piliata, ali debata amanami na di Banua Gijang, podo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot nasau libasa na moliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho, saya jalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasea kami pilihanon, pati buloh na racon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, say romaharajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasau rohon ma damena tutodim.
puji